chicos, ¿cómo están? Hoy les voy a enseñar a hacer un slime como pueden ver en el título. Y no sé si a ustedes les vaya a funcionar, para mí me funciona súper bien. Y no sé si voy a hacer un face ahora, pero yo voy a empezar con esta cacerolita súper chiquita. Pero sí, es una cacerolita súper chiquita para hacer este slime. Y bueno, solamente es con dos ingredientes, como pueden ver en el título. Slime con dos ingredientes. Déjenme acomodar la cámara para que puedan ver mejor. Aquí está bicarbonato, pegamento blanco o transparente, de cualquier modo sirve, y un palito. A ver, ok. Voy a poner esto aquí para que puedan ver mejor cómo pongo la cacerolita. Voy a echar todo esto, pero hay poquito, así que esto va a tardar, así que voy a... Y bueno chicos, me costó, pero esto es todo lo que puedo sacar, un poquitito. Bueno, y luego van a batir súper bien. Y ya, hasta ahí van a batir. Y le van a echar su bicarbonato de sodio. A mí me queda poquito, pero bueno. Se lo van a echar muy bien, todo. Todo no, pues. Tienen que echar poquito y batir y batir y batir. Y luego que quede algo así, Lo van a sacar y al principio se le va a pegar por las manos, vaya. Y bueno, si les voy pegando todas las manos, le van a decir, este es un face total. Pero en realidad no es un face total. Miren, ya se está poniendo un poco más espeso de lo normal. Así que bueno, esto... ¡Ah! Se me pegó. Bueno, van a ver que esto sí funciona. Que es súper mejor. A ver. Es muy bien. Bueno, miren. Ya está listo el slime. Pueden ver que hice poquito, pero aquí hay más. Y bueno chicos, así es como hacen un fácil slime con ingredientes que seguro tienen en sus casas. Y es súper divertido jugar con este slime, porque nunca había hecho un slime en mi vida. Y cuando hice este slime, de hecho no lo saqué de ningún lado, esto lo inventé yo. Y bueno, hasta aquí el video de hoy, espero que les haya gustado mucho y no olviden suscribirse y dejarme en las cajas de comentarios qué quieren que haga en el siguiente video, iba a decir en el siguiente capítulo. Ok, bye.